Kuv twb pom ne. Ua li, au kawg mas. Maj mam tsam nws pom wb. Koj tiv tau tab daim daim thiab ob puv daim ntag. Li mas. Tsuas ub caum nws qab. Kuv daim. Ua li tau kawg. Maj mam tsam nws pom wb. Ua poob tau kawg. Ntxeev Muas, muaj nyiaj tag los? Wb tuaj pem toj siab tuaj tuaj txog nrau tsis muaj nyiaj noj su tij laug. Neb khaws nyiaj tag kiv no seb ib hnub khaws tau npaum twg na? Tsis paub tij laug. Twb yog tab luag ib pom lawv li nyiaj poob khaws hos. Lawv yog leej twg no? Nyiaj no seb tav twg mam li tau yuav mov noj lawm. Daim ko yuav tau yog daim loj na. Daim no thiaj yog daim loj pob. Es daim no yog pes tsawg no? Daim ko nyuam qhuav yog ib xees xwb na. Ib xees xwb. Es daim no ne? Daim ko tsib xees na. Tij laug tsis paub li os. Khaws tej daim li no seb tav twg mam tau yuav mov noj lawm. Tij laug, daim no ua cas ho muaj peb lub xum no thiab ib lub ib no ne? Twb xav tias lub loj no. Peb lub xum thiab ib lub ib no, nyuam qhuav yog ib xum xwb na. Ib xum los. Es daim no twb muaj, ib lub no twb muaj thooj ib yam ne. Daim no twb muaj tus xuv tsib xum lawm na. No twb muaj peb lub xum thiab xwb ne. Tiam sis mas tus no loj dua tus huv no na, coj daim no mus yuav thiaj tau mov noj pob. Tij laug, koj qhia li wb mam paub. Neb khaws li no ces neb khaws txog neb tuag tsis tau mov noj li os. Es daim no yuav tau dab tsi no tij laug? Nim no xav yuav dab tsi tau tag nrho ho. Es npaum no tau li cas no? Saib saib. Npaum no ces yuav twb tsis tau ib tug kees li os. Es coj mus yuav nrad tau pes tsawg no? Yuav nrad. Neb cov nyiaj na, tsis yog nyiaj tiag xav. Tsam koj nyiag os. Lawv hnov lawv tias cov nram nroog na tub sab kawg na. Tshaib plab li, thov koj li nyiaj wb coj mus yuav khoom noj, wb tuaj pem toj siab tuaj. Tshaib plab kawg, nyiaj tag tij laug. Neb tus tuaj pem toj siab tuaj, tsis mus nrhiav hauj lwm ua, hauj lwm tom tej muaj ntau. Twb tsis muaj hauj lwm ne. Hauj lwm tom ko muaj ntau na. Tij laug, es neb tuaj li cas tuaj no? Es wb nim paub cas tuaj, wb tuaj ces lub hnub poob li no tid ces wb tuaj, hnub pom kev ces wb tuaj, hmo ntuj ces wb kuj pw ntawm tej kev tej no, qhov twg pw tau wb pw qhov ntawd tij laug. Es koj neb pw tim no xwb? Es tsis koj pom tej no wb mus khaws mus nyiag los, wb tsis muaj dab tsi li. Ua koj xij tav twg mam tau hauj lwm ua no mas. Paub lawm tij laug. Neb tuaj ua hauj lwm dab tsi no? Nram nroog no xyov lawv tias muaj hauj lwm ua, wb tuaj wb tsis paub ua li os tij laug. Es nej nyob lub xeev dab tsi tuaj? Wb nyob lub xeev twg? Nyob xeev Mam Npuag. Xeev Mam Npuag los? Tij laug, wb nyob xeev Mam Npuag no. Xeev Mam Npuag? Kuv tsis tau hnov lub xeev Mam Npuag li na. Es hnov pem zos lawv tias nyob xeev Mam Npuag no wb kuj hais li os. Ua li thiab xwb. Peb lub zos twb hu xeev Mam Npuag no ne. Ua ke tav twg mam nrhiav tau hauj lwm ua no ne. Tsis paub. Qhov no chaw ua hauj lwm nyob twg no? Chaw hauj lwm ces qhov no qhov twg muaj tag nrho. Es yuav ua yam twg no? Ua yam pw pw ntawm tej no los yog ua yam mus kev no mas? Ua yam mus kev os, ua yam pw pw dab tsi lawm? Ua yam pw pw, hnov lawv tias muaj ua yam pw pw no. Es neb tuaj pem toj siab tuaj neb tuaj ua yam pw pw xwb. Es wb twb tsis paub ua dab tsi nram nroog no na. Ua yam pw pw tav twg neb mam tau noj lawm. Es yuav ua cas tij laug? Es wb mas mus kiv, wb mas mus kiv ntxa tuaj no ne. Es mus kiv ntxa tuaj neb tuaj thov khawm wb xwb ne. Es twb yog wb mas mus kiv ne. Wb khawm wb. Neb khawm khib nyiab li no tav twg mam tau noj na, tav twg mam nplua nuj os. Koj twb tias ua yam mas mus kev no ne. Es yam mus kev ces wb kuj muaj dab tsi ces wb khaws dab tsi noj thiab khaws tej nyuag lab me me no noj, tej nyuag nyiaj no coj mus yuav tej nyuag qhaub noom noj. Qhaub noom noj nim tau. Es ua li no twb tsis muaj mov noj ne ces kuj noj qhaub noom no. Mov mog, es cas tuaj pem toj siab tuaj yuav mus cuam dlhau li thiab lauj. Koj nyob pem toj siab koj tau noj mov li los? Tau, xyov cov mov nram nroog no zoo cas. Es koj nyob pem toj siab koj noj dab tsi no? Peb kuj noj mov luam thiab as. Noj mov luam. Peb nram no peb yeej noj mov luam. Noj mov zoo ho. Mov zoo yog dab tsi no? Tos neb ruam cuag ko neb noj mov luam xwb ne yog. Cas nws hais tias wb ruam no a? Wb saib saib nws, nws twb ruam tshaj wb na. Neb tsom nyem mas ko, muab tshaib ko neb mus yuav mov noj. Ob daim no pes tsawg no? Ob daim ko ces 100 liab. Cas yuav tau npaum twg mov no? 100 liab no yog pes tsawg na? Ces kav neb noj li mas, kav tsij coj mus yuav mov noj mus nrhiav hauj lwm ua lawm. Nws muab tau ob daim ne, muab tau ob daim ces muab khaws cia tsam nws ho rov hloov siab nws muab mus na. Kuv khaws na. Muab khaws cia rov tsam, muab khaws zoo tsam poob thiab. Es tij laug, koj siab zoo luaj ko ces wb thov koj li ntxiv thiab yom. Ua, lam tau na, kuv twb muab nej. Es npaum no xwb ne. Tau mas tso, muab cov khaws cia tso ib tsam neb tseeb thiab. Tuaj pem toj siab tuaj tseeb tseeb nyiaj li no lauj. Wb nim tseeb os yog. Kuv twb muab nyiaj nej yuav mov noj ne, cas nej tseem nyob ntawm ko no? Es koj siab zoo ko ces wb thov ntxiv yog. Es tshuav dab tsi no? Es wb tuaj ces tej chaw no ces saib nws ntuag tag no, xyov cas ntuag tag no ces wb ho thov koj li tsho hnav os, koj saib kuv lub nws txawj ntuag, koj lub tsis txawj ntuag ces qiv koj lub kuv hnav, tej hnub kuv mam li rov qab muab rau koj yog. Ua li thiab. Es kuv muab nej kuv hnav xwb no. Es koj mus txog tsev koj mam li tuaj hnoov mog. Tsev koj muab koj lub ntuag ntuag kuv hnav mus tsev koj na, tej tsis caj muag taug kev. Hnav los hnav mas, tib si tos mas os. Na, koj saib kho kho tsi no? Khoo nqaij os. Khoo nqaij los? Khoo nqaij no a. Thov coj mus ua noj yom. Ua noj mas tej zaum khoo nqaij mas tseg tau ntev lawm, nws tawv lawm, thov nws coj mus tsawg noj. Yog. Tij laug, es thov koj sab khau puas tau? Es neb tseem yuav kuv sab khau thiab? Wb thov coj mus rau, coj rau ib ob hnub wb mam rov kaub tsho thiab koj nkawm khau tuaj rau koj thiab. Ok, kuv tso tsis mus tsev no. Koj mus no rau tod xwb ces tej zaum txog koj tsev ces wb tuaj deb deb tuaj wb tsis paub thiab ces wb qiv ne yog. Li thiab. Tau mas kuv xav tso. Niag ruam npaum ntawd, wb hais ces nws kam. Tej zaum kuv tsis muab ho. Muab mas tij laug. Kuv muab rau neb, kuv tso tsis mus tsev no. Koj kuj liab tawv. Ces pauv. Hmoob thiab Hmoob yuav tsum sib hlub ho. Koj pom wb zoo li no wb tuaj toj siab tuaj wb tsis muaj tsho hnav, nyiag lawv li lawv ntaus ntaus wb mob tag tom tej no li os tij laug. Ces Hmoob sib hlub Hmoob ces koj yuav tsum muab khau rau wb, coj qiv coj mus rau ib ob hnub mam coj tuaj rau koj na. Tsuas mas tij laug. Ua li mas, muab ces muab mas, sis mas coj mus ib ob hnub coj tuaj. Ua li mas. Coj txog no yom. Nqa tau no, ib tsam poob thiab tus nyiag thiab. Coj mus nco nco coj tuaj na. Ob niag Hmoob toj siab no, ntse tshaj kuv thiab ne. Kuv twb xav tias nram nroog no kuv tus ntse tshaj, tuaj pem toj siab twb tseem ntse tshaj kuv. Tseem muab txhais khau nqa, muab kuv tej tsho hle tas, mus pob zeb lub tawm moj los. Lwm ziag tso.